Kanam mite ho thase pou hite. Mi in bon abol a, play button amu jah jah a, subscriber hijat hi amu a, sum hijat hi alo ahile, tunia hi nang ipi nahi ham, kei ipi kahi ham, ibola hiche hi imu ta diu ham? Support kibol to cheh u hite, chutile hiche hi imu diu ahi. Kol le vai ho, jat dang mi ho, video ivet uva, ibui bui sang u chun, tuni in inam video YouTubers ho hi phatecha in support bol u hitin, phaten kisupport to u hitin, subscribe u hitin, video ho hi phaten vet u hitin, aban le kisupport to leu hen. Nang jal a mi khat adindoh ding chu engse hih beh in, phat khat le mi jal a jong nang jong nahung dindoh thei ahi. Hichea play button ho hi nanga hile ipi nagel dem? Nathanom lou ham, guys? Hijeh a chu tuni in YouTube hi thase pou hite. Hiche chun, hiche play button ho hi itih le kimu a, subscriber ijat ahi phat le kimu ji ham, ape jiu ham ti hi tunia kahin seipeh ding ahin, hijeh chun video hi apat a pat achai chan phaten nave dingin temna kanei in ahi. Amasapen a dingin 1 lakh subscriber ahi teng ahile silver play button hi amu jiuvin, amaho hin lhaseh a earning hi estimate abol ahile 60,000 to 1 lakh kikah lah hi amu jiuvin ahi. Chule anina a subscriber 1 million ahi teng ahile golden play button kiti hi amu kit jiuvin, amaho in lhaseh a alo hi estimate ibol ahile 4 ahilou le 5 lakh ti ho hi ahung hi jin ahi. Aban le 10 million subscriber ahi teng ahile diamond play button amu kit jiuvin, hiche diamond play button mu ho hin lhaseh a alo hi hisap ma ahile 20 to 25 lakh ho ahung hi jin ahi. Aban le 50 million subscriber hung hi teng ahile ruby play button kiti hi amu jiuvin, hiche ahin mu teng uva ahile hiche mi ho hin lhaseh a alo hi estimate ibol ahile 1 crore plus ti ho hi ahung hi jin ahi. Chule abana hi 100 million subscriber ahung hi teng ahile red diamond play button kiti hi amu jiuvin, amahon alo hi hisap ibol ahile 4 ahilou le 5 crore ho ahung hi jin ahi. 200 subscriber ahi teng ahile amber play button kiti hi amu jiuvin, amaho in lhaseh a alo hi estimate ibol ahile 20 to 25 crore ho ahung hi jin ahi. Abana hi 300 million subscriber ahung hi teng ahile emerald play button kiti hi amu jiuvin, amaho hin lhaseh a alo hi estimate ibol ahile 20 to 25 crore ho ahung hi jin ahi. Hiche hi tuni chan a hi world a mi ni bou in subscribe, hiche 300 million subscriber hi anei nalai in ahi. T-Series te toh chule Mister Beast bou ahi nalai in ahi. Achaina a 400 million subscriber ahi teng ahile blue crystal play button akiti in ahi. Ama in earning hi estimate ibol ahile 50 to 100 crore per month ahi in ahi. Hiche hi tuni chan a vannoi leiset a mi khat bouseh in anei nalai ahi. Hichu koi ham iti ahile Mister Beast, America a world number one YouTuber pan ama bouseh hin anei nalai ahi. Hijeh a chu tuni in kanam mite ho thase pou hite, mi in bon abol a, play button amu jah jah a, subscriber hijat hi amu a, sum hijat hi alo ahile, tunia hi nang ipi nahi ham, kei ipi kahi ham, ibola hiche hi imu ta diu ham? Support kibol to cheh u hite, chutile hiche hi imu diu ahi. Kol le vai ho, jat dang mi ho, video ivet uva, ibui bui sang u chun, tuni in inam video YouTubers ho hi phatecha in support bol u hitin, phaten kisupport to u hitin, subscribe u hitin, video ho hi phaten vet u hitin, aban le kisupport to leu hen. Nang jal a mi khat adindoh ding chu engse hih beh in, phat khat le mi jal a jong nang jong nahung dindoh thei ahi. Hijeh a chu tuni a YouTubers ana hisa ho jong ihat be cheh u hitin, pan la be cheh u hitin, maban a subscriber hol be cheh u hitin, chule views ho jong hol in hol be cheh u hitin, chule tuni a YouTubers hi nom a akipan nailou ho jong tunin kipan ute. Ajeh chu phat hi akilem nanga ahile, phat kilem hi hung lou ding ahi. Phat kilem hi nangin nakisip thu ngai ahi. Phat kilem nakisip thu teng ahile, lolhinna chu namu ding ahi. Thil jouse hi abei imacha umpoi. Sum muna kiti hi abei imacha umpoi. Hijongle, lekha thip ngailou, sumpi jong ngailou, imacha Boina ding behseh umlou hel a, camera namasanga nakoi a, thu nasei a, ahilou le vlog nasem a, ahilou ahile thil nabol thei khat chu nabol a, hiche chu na upload jing ahile, phat khat le nalolhin ding ahi. Subscriber akal poi, ahilou ahile views akal poi tin jong lungneo hih in. Tua world number one YouTubers America na um Mister Beast kitipa jong khun 1000 subscriber ngahna dinga hi kum thum jen, kum thum jen phat asuhlut ahi. Kum thum alhin a chu 1000 subscriber nana amu ahi. Tua hi kum hijat hung che phat na world a number one hitan ahi. Hia chu kanam mipite ho thase lou hel in YouTube hi phatah in boipi ute ti chu temna kanei nei uve. Ka video achai chan hin doh jouse chunga kipa thu kahin sei in, mabana jong chusanga hoijo le phojo jong nin support jing diuvin temna kanei nahi.